teman-teman. Iska mau nanti, Iska mau ke pantai, nggak tahu. Iska baru mau ke pasar padi. Iska kemarin udah ke pasar padi. Iska mau mencari ketan, tapi nggak ada kepiting. Sorry batuk. Iska batuk karena banyak makan es, dikurangin makan air putih. Mama, ambil air putih. Ambilin air putih, Mama. Ambil air putih yang banyak. Oke, itu air putihnya, teman-teman. Gak ngemendak memori sama. Dadah. Apa ya lagi ceritanya? Kita besok pulang, Mak, kan? Selasa lah pulang, Mak, please. Rabu belum pulang. Dadah. Halo.